talutaguse soine mets, raba, inimtühi maa, loomade ja lindude kuningriik. Selline oli ta veel 5-6 aastat tagasi. Aga ilmusid Sirgala soo juurde võõrad mehed kolmjalgade asetsevate aparaatidega ning peale hoolikaid sihtimisi ning võõtmisi ütlesid kindlalt. Siia kasvab mõne aastaga linn, kasvab tööstuskeskus. Ja nüüd tungib otse soo südamiku lai teepael. Jättes ühele poole vastse Sirgala asula, ja teisele poole seni nähtamatu tööstusobjektid. Sirgala põlevkivikarjääri number 1. Nõukogude mäeinsenerid ja töölised panid julgelt käed külge aastatuhandeid soopinna alla peidetud pruunile kullale, põlevkivile, saates seda jõusöödaks Balti soojuselektrijaamale. Just siit, Sirgala soorüppest, saavad alguse mitmed elektriliinid, millised kannavad mööda maad laiali miljoneid kilovatte elektrienergia. Olemegi tööstusobjektil, peaaegu ruutkilomeetri suurusel betoneeritud platsil, paiknevad administratiivhoone, mürakas katlamaja, avar mehaanika töökoda, garaas ja objekti süda, põlevkivi purustussõlm. Purustaja võimsad lõuapärad suudavad mäluda ööpäevas 12,000 tonni põlevkivi. See on võrdne 3 alma kaevanduse ööpäevase toodanguga, tuhandete alma kaevurite tööga. Oleme harjunud nägema, kuidas sajad inimesed ruttavad vahetuse alguseks tööle. Karjääris aga on vahetuses ainult 10 meest, sest inimeste eest töötavad siin masinad. Ning veel missugused masinad, juba kaugele üle puudelatvade paistavad nende noole. Paistavad ka kõrged kitsad määribad. Kuhu on siis kadunud Sirgala soo? Siin on teoks saanud luuletaja värsirjad ja mäge muutnud hoolsad käed. Ainult teras käed, hiigel ekskavaatorid, mis on kuulekad Sirgala kaevuri harjunud liigutustele juhtimispuldid. Kerge käeliigutus ja minut aega ning 15 kuupmeetrit pinnast on tõstetud kuni 200 meetri kaugusele. Nii pöörabki ekskavaatori juht soopinna pahupidi, tuues päevavalgele Eestima pruuni kulla. Kuid kas see on siiski nii lihtne? Sellise 1500 tonnise hiigelmasina juhtimiseks on vaja taipu, insenerioskust, kindlust. Jah, ainult selliste omadustega mehed kõlvavad Sirgala kaevuriks. Eemal töötavad puurpingid, nad kuurivad lühikese ajaga põlevkivikihte katvatesse kõvadesse kivimitesse sügavad puuraugud lõhkelaengute jaoks. Mõni aeg hiljem panebki õhu võnkuma lõhkaine plahvatus. Minöörid kobestasid pinnast, et ekskavaatori kopp saaks jõudsamalt vabastada põlevkivikivi. Kui see on toimunud,
tuleb äsja päevavalgust näinud põlevkivivalli juurde pisut väiksem ekskavaator. Tema järgi tosutavad sinist suitsu isekallutajad. Mitte harilikud, nagu neid mööda teid vuramas nähakse, vaid palju suuremaid. Ühe reisiga viib selline isekallutaja purustaja juurde 10 tonni põlevkivi. Jõuliselt ja ahnelt tungib ligi 5 kuupmeetrilise mahuga kopp kobestatud põlevkivivalli. Hoogne pööre, teine ja juba veereb laopoole teele 10 tonni põlevkivi. 10 tonni ja ainult 30 sekundit. Taoline tööjõudus on meie ajastule väärinud. Üksteise järel tulevad pruuni kullaga koormatud masinad. Nad veavad meie nõukogude majandusele energia, kütuks, toorainet suurele keemiale. Selline on Sirgala väikese arvulise, kuid võimsa tehnikaga varustatud kaevurite pere panus 7 aastat ülesamete täitmise. Endine sünge alutaguse mets ja soo on alistatud inimeste teenistuseks.